біздің қазақстандық депутаттар үшін бұл форум маңызы ерекше болды. Себебі дүние жүзі елдерінің парламенттік өкілдері Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саяси бағытын соның ішінде тұрақты және қауіпсіз әлем құру жолындағы бастамаларын талқылап, оған өте жоғары баға беруде. Бұл тек Қазақстан ғана емес, әлемдік даму деңгейде елбасымыздың рөлін зор екенін тағы бір нақты көрсеткіш екенін сөзсіз.